Jedhaniin tunin. Darsiin lammeessoo Rabbiin insha Allahu ta'ala al-muraabaha. Muraabaha. Guddoo dhageettan se muraabahummatan. Zayidi ani maan dhageettan. Taamsi nami zayitu mi'amma tana. Muraabahaan. Taamsi nami zayidi ani maan tummi muraabaha jechuun. Aqdul muraabaha. Muraabahummaan tunu yaani maan maani. Shiriyaan Rabbi yaani maan maan irra qabdi. Shiriyaan Rabbi maan irra qabdi yaani maan muraabahummatan. Muraabaha jechuun adoo isii yaani isiin akki shiriyaan himte kana ammoo suura kanaan maqa kanaan waan hedduu yaani maan fakkeessan. Ka ammoo isii yaani maan muraabahumma shiriyaan baante kan hin ta'in. Haqiiqa isii Rabbumatti yaani maan beek. إذن مرابحة جتوني بيع سلعة بثمنها المعلوم. غرغر غرتي أن ما وبتة ميوي أن ما بتة سلعة ميويتي بثمنها المعلوم بس أن ما بكمتم بتة بين المتعاقدين ورك لما يدو كبتة في غرتي أن ما كغرغر لما يدو مرابحة جرانين. والنساء يعني ما ولر بتتنيني بثمن معلوم بس يعني مان وري ولر بتتهم معلوم وان بكمتو بربح معلوم بينهما بربح معلوم بينهما وان الربح وان فائدة كإني إر أرجت لهم بكمتو مرابحا بانا وانا كسن مفانو وجنو فرني. كان يقول صاحب السلعة أبا مئات وان نجدو رأس مالي فيها كذا هوريكان وانا تبتاتشو كان رأس مالكي كيسا هغانا جدان يوسين شنتما رأس مالكي يعني مان كم شنتماتي جدان أمو جن جد كان للهم جدان لصوبي بين كيس انجير أكواري غاري قويا كان صوب كيسا مداسومين maqaa dharaatiin kakate maqaa rabbiitiin kakate horiin kun hagannatti ejjaa jedhe beek dharaan kakachuu jira dharaan kakachuu jiru ufillee hin beek haginni dharaan kakachuu jira maaniif haginni alal aqal yookaan at least inni animaan faayidaa yaanimaan nus waan inni animaan bitatu kan argatuuf tanaaf yaanimaan maqaa rabbi kee kaa'e akkasi duum yaanimaan kakate tanaa mirree isiin kunini وانم يعني ما معلومة كبيكا بيع سلعة بثمن المعلوم قالت كان يقول أكينا متي ما صاحب سلعة بام ميوان نجدو رأس مالي فيها كذا رأس مالكيين وانة بتتوجد كان كيسكم شنتما أبيعك إياها رأس مالكي يا شنتم سيغر غرا قالت jaatamaan sii gurguraa yookaan kum jaatamaatiin sii gurguraa faayidaan tii kees kum 10 faayidaan tiyyin kees kum 10 garte idan muraabahaan baanani gurgura akkanaati gurgur wanni atin bita wanni atin rasmaalika kee beekamtu ka wanni faayidaa kaatir keeyyatullee yaanimaan beekamtu nami sullee yaanimaan waan atir keeyyat in beek garte. فالبيع على هذه الصورة صحيحة. غرغري أكنا شريعة ربي كيسة يعني ما دوهن كابو غرغر كجيلا يأتي لله وان سلافتو اللي أرمة كيجرات نمتم كدوسا في غشي في خيانو ما في دبيدي بين كيس جرة أتي يعني ما نبولس كك ومدقاتي نتمت كن كجيلتو. إذا علم البائع والمشتري مقدار الثمن يو namtichi yaani maan gurguruuf ka bitatullee yaani maan beekan waan yaani maan kee jira ka faayidaa walii beekan waan atin keessa qabdullee karaas maal ka keetii beekan faayidaa ati yaani maan keessa qabdullee yaani maan beekan dhibi tokkollee yaani maan hin jirtan keessatti. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba ahalla Allah Rabbi ya halaal toj al-bay'a gurgur gartee isa yaanimaan waa walirra yaanimaan gurguratanii walirra yaanimaan bitattan rabbiin yaa halaal toj tulleen noocu min anwaa'il bay'i jechuu tulleen nooci tokko yookaan yaanimaan akkaata tokko yaanimaan gurguraati. Adibi keessa waan rabbi subhaanahu wa ta'ala illaa an takuuna tijaaratan an taraadin baynakum illaa an takuun yoo isan taatan malee tijaaratan gurgur. Yookaan beeshara garte an taraadin, isan itti walii galtanii, isan walii quuftan. Waan inni raas maal keessa qab hin beet, faayidaa inni keessa argatullee yaani maan hin beet, itti walii quuftanii walirra yaani maan bitatan, dhibi tokkollee yaani maan keessa hin jiru jedhan. Tun armaan hagan. والمرابحة بيع تتحقق فيه رضا المتعاقدين. مرابحة بانني غرغرة ورلما ووللربتة guutamtuun maaniin jaalaltiin warra guutamtuun faayidaatiin irra qabd alleen yasii fedhu 5000 taatmoo 2000 taatmoo alleen yasii quuf gartee kana anaa yaani maan beek idan gari lachuu yaani maan quufa jir, yaani waliigalatti yaani maan jir, wanni daba dhibiin kaan kee jira yaani maan hin jirtu. والحاجة ماسة إلى جوازه، عقلي namaallee yaani maan hojja laalanii yookaan haaja namaallee yaani maan hojja laalanii gartee waan isii yaani maan hin agarsiiftu, hagi isii yaani maan dhowwummaan dhibiin keessa hin jirre. Maaniif waan jedhan لأن بعض الناس لا يحسن الشراء ابتداء، nam garii jirka jalqabi irratti yaani maan gurgur hin been, akkanumatti yaani maan keesseen. Ammoo ati waan kanatin addeessiteef, abboo waan kan raas maalikii keessa haganatin jette, innilleen irra bayyanate kadum yaani maan qalbum isaatiin yaani maan quufe, garum isaatiin quufe, akkasiin duum yaani maan inni waan gartee dhibeen waan kan inni bitatu فيعتمد على غيره في الشراء، gartee kadum inni yaani maan nam dhibiitti hirkate gurgur isa sun keessatti akkasii yaani maan inni yaani maan bitate yookaan gurguratu waan sun. ويزيد ربحا محددا معلوما بينهما، كدوم وان ربحي كفايدة دوم معلومة بكمتو الدور لماني يعني بكم أكتي يعني مان بات. إذن مرابحا بانا غرغر أكنات. واني أمو سورة الرغوري كأكنت يعني مان فكيسني جنان توان يعني مان شريعة كيسن جري تقنمي يعني مان فر لالاتو تنيني بيع المرابحة جنانين.